Dobry wieczór. Myślę, że każdy widział dwie różne połowy w naszym wykonaniu. Myślę, że ta pierwsza połowa była z naszej strony nie taka, jak my wyobrażali sobie. Podróżujemy taki kawał drogi po to, abyśmy się prezentowali zdecydowanie lepiej. Myślę, że w drugiej połowie my zupełnie inaczej podeszli do tematu i jak czas płynął, myślę, że my się prezentowali lepiej a lepiej. Myślę, że tak samo i zmiany nam pomogli, dobre wejścia chłopców z ławki. Także już my potem grali po strzelonej bramce, która myślę, że miała być strzelona wcześniej, jeszcze o drugą bramkę, ale jak to bywa, zawsze i z drugiej strony była sytuacja na strzelenie, także trzeba szanować punkt. Myślę, że dobre zespoły tu stracili i stracą tak samo punkty. Uważam, że remiza za dwie różne połowy ok. Teraz nas czeka już w środę pucharowy mecz, trzeba się dobrze przygotować i już pełna koncentracja ma być na ten pucharowy mecz w środę.